Assalamualaikum, halo Mams, ketemu lagi dengan Baby Naila. Oh ya, kali ini Baby Naila lagi batuk pilek nih Mams. Berhubung Dede Naila baru umur 3 bulan, jadi serba salah ya Mams, antara mau diobatin kasihan, tapi dibiarin juga kasihan. Tapi tenang Mams, ada loh bahan alami yang bisa meredakan batuk si kecil. Bahannya juga gampang loh Mam, yang sering kita temui di dapur, yaitu kencur. Mau tahu nggak Mams caranya bagaimana? Yuk simak videonya. Oh ya, jangan lupa ya sebelumnya, bila video ini bermanfaat, Mam boleh ketik like and subscribe video ini ya. Siapin 1 ruas kencur, parutan, dan mangkok ya Mams. Lalu parut kencur, saya pakai 1 ruasnya aja ya Mam. Diparut sampai habis, lalu diambil airnya. Racikan ini bisa membantu menyegarkan tubuh anak loh Mam, sekaligus mengobati batuk-batuk yang dialami baby. Tapi untuk anak di bawah 6 bulan tidak boleh diminum ya Mams. Nah, ini saya mau mulai mengoleskan parutan kencur tadi ke Baby Naila. Oh ya, sebelumnya ini saya habis jemur ya Baby Nailanya. Setelah itu saya olesin di bagian dada sampai rata ya Mam, sambil dipijit-pijit. Selain dada, bagian leher, karena batuknya itu ya Mam, ya ampun kasihan deh liatnya. Setelah dada, punggungnya juga ya Mams. Lalu untuk pileknya saya olesin di bagian ubun-ubunnya. Oke Mams, sudah selesai Baby Naila dibalur sama kencur. Terima kasih ya Mams. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Dadah. Semoga kita sehat selalu ya Mams. Amin. Terima kasih.